Bani khe hambai, tini o chini 59 constituency, Pecharthal constituency ni under o Khedasara sector o keha program o chini Tipra Mothani joining program, tini ro chini BJP ni 27 family, 84 voters, tini chini loge o BJP ni yakarye Tipra Motha brang joining khe ha. Army brang no khabai khubai lamsao, brang no hambai janao. Chini Greater Tipraland ni demand no brang bo support khe phaimon baye. Army tini oro je phainai tere chini noroi hogra rok no phapari hambai janao, brang tini o asu lama klaumani phaiye ro chongbai baha, bo program o tongsong phaimon baye chini guest rokno, khetre joto chini ro elakani, bishes khe ro sector ni je twi thenai rokno ang hambai janao, akhetre chini leaders rok, akhe chal sampha phainai joto para khoni chini Tipra Mothani warriors rokno aini tini ni bo program dino nang jotono hambai janao, khakchang. Busuk family ni busuk buta, busuk family ni busuk buta phaikha? Total 27 family tini o phaiha, plus 84, total 27 family, 84 voters.